Bumili nga pala. Guys! Hi! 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 Hi, Brent! Bumili pala ako. Kuya Fishball, sawa na sa fishball. Kuya! Hi ka naman! Kuya! Kuya, hi ka dito. Bakit na ba nanalo yan? Ate, hi ka dito, ate. Kaya namin binoto yan. Ate, hi ka dito. Hi. Hi. Kuya, hi ka dito. Ano to? Sa TV to. FTC to. TFC pala. Ram, mag-hi ka naman. Sige na, Ram. Pogi ni Ram. Uy, Pogi. Magiging artista kayo dito, Bren. Ako. Andy, bakit ka nagtinda? Kuya Andy, hi ka naman. Nice. Uy, ano, hindi ka lilibre. Okay lang, bakit? Binubuhan. Ram, sige na, mag-hi ka naman. Pogi-pogi mo, Ram, eh. Ayan o, Ram. Halika, Ram.